Ахәылԥаз хацыркын аԥсуа ҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Анаҩс алицеи аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рымчала еиҿыркааз ақәыргыламҭахь ииасит. Аиҵбыратә классқәа аҵаҩцәа еизаз иддырбеит аибашьра ҟалаанӡатәи аҭынч ԥсҭазаара. Ус ишыҟаз аԥҭа еиқәаҵәақәа хылеит Аԥсынра. Я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был, встаньте на защиту Абхазии. Ахәыҷқәа ари ахәылԥаз хымчыбжь инарзынаԥшны рҽазыҟарҵон. Иубарҭан ҭакԥхықәрала ишазнеиз аибашьра атематика. Аб иҷкәын иԥсыбаҩ рыманы ианаауа иазку ақәыргыламҭа зегьы ргәаҵанӡа инеит. Акгьы мҳәакәа, дадысызшәа дгылан уа аб. Алекса Қаԥҳа ан луаз зҳәо лроль налагӡоит. Асценахь дцәырҵаанӡа сылаӷырӡ сзымаиааир ҳәа сшәоит ҳәа ҳалҳәеит. Иалахәу зегьы ҳхы ҳамеигӡаӡакәа, есыҽны ҳҽазааҳҵон. Даараӡа иаҳҭахуп ибзианы ҳақәгыларц, ҳхы бзианы иааҳаԥшырц, абри ҳаибашьцәа, аибашьраан иаадырԥшыз афырхаҵара иахьеиқәдырхаз ҳбызшәа мырӡӡакәа ԥхьаҟа ҳцаларц ҳҭахуп, убри азыҳәан ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Шузыԥшыз уаҵхыла смыцәа, шаҟа ҵуазеи, уан. Хәыҷы-хәыҷла сгәыӷра ҿыцәоит, шаҟа дрыцҳаи уан. Уа удлаԥса сыԥсы схыҵуеит, ушԥагәхьаазгои, уан. Иагьа џьамыӷәра рхыргазаргьы, зықьҩыла ҳҵеицәа рыԥсы хҭынҵаны, агәымшәареи афырхаҵареи аарԥшны, Аԥсны аӷа дықәцаны ахақәиҭра ҳзааргеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы изызҳауа аҿар ирыларааӡоит аԥсадгьыл абзиабара. Ирзеиҭарҳәоит аиааира аагара рыԥсы шақәырҵаз ҳҵеицәа хьӡырҳәагақәа. Излаҳалшо ала, абас ҳаԥсуа бызшәа амырӡра, ҳаԥсадгьыл абзиабара ахәыҷқәа рылааӡара, апатриотизмра зҳәаз еиԥш, абри шьаҭас иҟаҵаны, ҳара еснагь имҩаԥаҳгоит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа, аха сынтәатәи ҳҵара шықәсы абри аибашьра атематикала ҳалагеит, иара ишаԥу, ишамшу ашықәс агәаларшәара ишазку ала. Аибашьра иаанарԥшит ишыҳаракыз аԥсуа лицеи-интернат аушьҭымҭацәа рыԥсадгьыли руаажәлари рахь ирымаз абзиабара. Арҵаҩцәагьы, ааӡаҩцәагьы Аԥсны ауадаҩра ианҭагыла ихьамҵит. Аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 68-ҩык аҵеицәа, Лаҭатәи атрагедиаҿы иҭахеит ԥшьҩык. Урҭ рыхьӡқәеи ргәалашәареи абиԥарақәа ирызнаго иааиуеит. Сариа Кәарцхиаԥа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.